awak lu lah. Dak. Kami danga lagu, Kak. Apo kaki ang? Sakik. Sakik, Kak. Sakik. Tidak. Bang, ambiak tu aja. Wah, ambiak tu no. Cubo, cubo ubak tu. Mati leh payah. Darah ni. Lam. Asli Solok teh. Oi, nana diagi, salawat dulang alai. Asli Solok. Iyo, asli Solok. Lai Solok. Iya, iyalah. Bawah. Iya, iya. Bani. Tu. Iyo. Oh, berarti induak-induak siko pa DJ ka, ya? Ayo, ayo, nah. DJ siko, nah. Tagak lah, nah. Tagak tigo tu. Tagak sa, tagak tigo lah. Oi. Kak. Tagak lah, tagak DJ. Ha, kau nak sa. Berarti induak-induak nak mangacau tu ba DJ gitu. Jadi. Joget lah, Bang Adus. Dia leteh lah, ya. Tapi, lah, cek. Lah, ni, ni, DJ lah, ni. DJ induak-induak siko. Sanangkan badan, tenangkan pikiran, nan indak ado jan dibayangkan. Jan dibayangkan. Udah, Kak Adi, Si Fitri. Pakai. Iya. Eh, itu lirik nah. Iya. Salah, salah itu. Pakai lampu salah. Iya, nama awak sia? Iya, samo-samo. Jadi. Pakai, pakai. Jadi. Ilin, Ilin. Siah? Ilin. Kak Iko. Ko. Siska. Siska. Lagu apa, lagu apa? Tantang-tantangkan badan, tantangkan pikiran. Iyo. Ah, tu. Cubolah. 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 Ah, tu ah, induak-induak bagoyang tu ah. Agiah taruih. Mangandak inyo urang salalu mangkin. Baru. Ah, lagu lah. Tok pasak. Gamat jadi. DJ juo lah. Tambah gamek aja. Gamek aja. Tok Pasaman. Tok Pasaman. Tok Pasaman aja lu. Tok Pasaman. Lagi kan ndak endu-endu. Tok Pasaman. Lai, lai. Itu nah. Lai, lai, lai. Janiah aianyo kalau itu dia. Ah, lai. Tok Pasaman, Tok Pasaman.